koj puas xav tias lub neej tom ntej no koj puas xav tias koj yuav ua ob tiam neeg thiab? Siab xav mas yeej xav ua ob tiam thiab. Twb tsis hais ob tiam, peb tiam plaub tiam na. Yog ua tau mas yeej xav ua tiam no tas ua tiam tod tab sis ua tsis tau ne. Vim tias neeg nyob no ces tsuas muaj ib tiam xwb ne, puas yog? Ua tau ib tiam xwb, ces tsuas ua ib tiam xwb los. Yeej xav ua ob tiam kawg tiam sis mas ua tsis tau ne. Koj xav ua ob tiam, peb tiam, plaub tiam, ua tau ces khiav los ces ua thiab. Neeg nyob no ces yeej tsis xav laus li hos. Tej tau ua ob peb tiam li kuv thiaj tsis nyob lub neej ne. Koj niam ua ob peb tiam ntag. Tiam no tiam tsi? Tiam no yog tiam ob lawm, tshuav tiam peb tiam plaub na. Tiam ib, yog kuv yuav kuv tus thawj txawj tus niam loj, tiam thib ib na. Ces kuv yuav kuv tus niam yau no, ces kuv yog tiam ob lawm. Tiam ob lawm. Tiam ob lawm. Rau qhov tias kuv tsis paub tiam tom ntej tias kuv tuag los kuv rov qab los ua ces, tam sim no yog kuv yuav tus poj niam thib ib no los ua tiam ib lawm, yuav tus thib ob no ua tiam ob lawm, kuv tseem yuav tus thib peb coj ua tiam thib peb thiab no. Yog koj ho xav tias koj xav ua ntau tiam neeg li kuv no ces yuav ob peb tug poj niam li kuv na, ces koj thiaj li tau ua ntau tiam neeg na. Xav ntshe ua tiam ua li cas ua li ko xwb mas ua los yeej laib thiab. Xav ua ob peb tiam ib yam koj thiaj tsim nyog tiag. Koj ces twb ua ob tiam peb tiam no. Ua ob tiam lauj. Li ntawd thiaj yuav tau ua thiab na. Yuav tau ua ob peb tiam no thiaj tsim nyog tias yus ua ib zaug neeg. Rau qhov tias yus cov no ces twb tsis tau ua ib tiam li, yog hais ib yam koj hais ko na. Yog luag tej pom mas luag tej hais tias lwm tiam mam li rov qab los sib nrhiav no yom, tab sis lwm tiam ces tsis muaj na. Peb ces zoo ib yam li tej tsiaj xwb, tsuas tias noj tsis tau, thaum tuag ces yooj faus ces tag qhov ntawd lawm. Ces lwm tiam yeej tsis muaj ib zaug tej uas lawv niam hais tias koj nim yog kuv tus qub hluas nkauj, kuv nim yog koj tus qub hluas nkauj, wb tsis sib tau, yog no wb rov qab los sib nrhiav tau no. Qhov no mas lam dag, tsis muaj qhov tseeb, qhov no mas neeg tsis yuav hais xwb. Qhov yuav kom pom tau hais tias tiam ib tiam ob tiam peb no ces zaum no kuv yuav tus niam loj no lawm ces kuv yog tiam ib na, kuv yuav tus niam thib ob no los ces kuv yog tiam ob, ces yuav tus thib peb no los kuv yog tiam thib peb lawm, rau qhov tias kuv ua neeg kuv yuav peb tus poj niam ces kuv yog peb tiam neeg na, kuv pom peb tiam lawm na. Rau qhov tias peb nyob rau teb chaws no mas lawv yeej hais tias kuv yuav ib tug poj niam xwb yom. Ces zaum no kuv yuav txog ob tug lawm kuv yog tiam ob na, kuv yuav ib tug ntxiv thiab kom uas kuv yog tiam thib peb ntxiv thiab no na. Es koj puas xav li kuv no, koj xav li kuv thiab no, nyob lwm hnub ho yuav li kuv thiab koj thiaj pom ntau tiam li kuv hais koj. Li ko ces kuj yog muab, yog tias muab xav, xav tias ib tiam ob tiam no muab xav mus npe ko los yeej yog thiab. Rau qhov tias ib txhia tej laus neeg mas ib tiam neeg koj tsuas yuav tau ib tug poj niam ne ces tsuas yog ib tiam, tab sis mas tab mam no lawv txoj kev xav nws kuj mus txawv thiab, xav yam koj tij xav los nws kuj yog thiab, xav ko los yeej yog thiab. Yog tias ua tau na yus yeej ua, yeej xav ua yam koj tij hais ko thiab tiag, tab sis mas peb cov no ces laus no twb tsis paub tham hluas nkauj a, yuav cas ua tau li ko. Tsis yuav tsuas thaum tseem hluas no thiaj ua tau peb tiam no, hnub laus ces yuav los txog ces lawv ib tiam xwb. Ntshe yuav tau, ntshe yuav tau, ntshe yuav tau mus ua yam koj tij hais, tham ntawd na.